Esaki ta e situashon ku ta reina ya pa algun luna kaba riba djarason i djabièrnè dilanti porta di Kleine Werf na Scharloo. For di oranan tempran di meinta por mira un gran kantidat di merkansia, den su mayoria produktonan di promé nesesidat, kla paketá pa subi e barkunan di fruta venezolano rumbo pa Venezuela. Tantu personanan individual komo e doñonan di barko ta kumprando merkansia na gran eskala pa manda pa Venezuela. E motibu ta e skarsedat kresiente di prinsipalmente produktonan di promé nesesidat ku e pais bisiña ta konfrontando. Cuáles son los productos que actualmente están más en necesidad en Venezuela? Azúcar, arroz, harina de pan, mantequilla, aceite, ¿qué otra cosa más? Jabón, de, útiles personales, jabón, desodorante, champú, pasta de dientes, mucho, la mayoría de los artículos, no hay nada en Venezuela. Okay. Yo veo también caucho, cauchos ahí. No, no, bueno, caucho también, no se consigue en Venezuela, pero son llantas que, que ya son usadas aquí y uno las lleva para pa medio ayudar al pobre, para que no tengan su carrito parado y algo así, de regalo. Último lunanan duana a registrá un oumento drástiko den e kantidat di merkansia ku ta sali for di Kòrsou pa Venezuela. Asina Leopold Rafaela, hefe di pòst di duana na Punda, a duna di konosé. Den pasado tabata incidentalmente bo tabata haña un hende ta bin ku un kaha, dos kaha. Loke si nos a ripará e último seis simannan di un oumento, nos ta yegando den seis siman na sifra ku nos tin di te ku dos siman pasá pa un tijdstip di seis siman el a yega sheteshen mil na duana warda. Anto rei mi ta mirando ku no ta solamente esun paketenan individual ta bayendo, ku mas kompranan grandi dor di otro handelarnan sosodé, mi ta kere ku den futuro e sifra lo bai subi konsiderablemente. Pa Red Caribense a reporta Jose Manuel Diaz.